Herkese merhaba. Bugün size üst solunum yolları şikayetlerinizle ilgili kür önerisinde bulunacağım. Astım, koa, nefes darlığı, bronşit, geçmeyen öksürük ve sigaraya bağlı olarak balgam atamama sorunları yaşıyorsanız bu kür tam size göre. Ancak şunu söyleyeyim, bazı hastalarda mideden kaynaklanan geçmeyen öksürükler oluyor. Bunun sebebi reflüden alakalı olma ihtimali çok yüksek. Midedeki asit soluk borusunu tahriş eder ve geçmeyen bir öksürüğe dönüşür. Eğer böyle bir şikayetiniz olduğunuzu düşünüyorsanız bu kürü siz kullanmayın. İleriki videolarda bunlarla ilgili farklı bir kür önerisinde bulunacağım. Şimdi bu yapacağımız kür normal kürlerden biraz farklı. Burada bir etken madde ayrışımını sağlayacağız. Bunun için şöyle bir öneride bulunacağım size. Yarım çay bardağı zeytinyağının içine 30 gram zerdeçal, 10 gram karabiber, 10 gram toz haline getirilmiş zeytin yaprağını çay bardağının içinde karıştırıp 10-15 dakika aralığında beklemeye alıyoruz. Daha sonra 300 gram çam balı, 300 gram kozalak pekmezi, 300 gram çiçek balı. Bunun içine 30 gram karahalile, 30 gram damar otu, 30 gram zencefil, 30 gram çörek otu, 20 gram okaliptus, 20 gram kakule, 30 gram havlucuk otu ilave ediyoruz. Bunları karıştırıyoruz. Macun kıvamına getirdikten sonra üzerini çay bardağında hazırlamış olduğumuz karışımı ilave edip tekrar bir homojen karışım elde ediyoruz. Hazırladığımız bu karışımı ağzı kapalı bir şekilde saklayabileceğimiz bir kavanoz içine aktarıp ağzını kapatıyoruz. Bir gün dinlendirdikten sonra sabah akşam bir tatlı kaşığı aç karnına bu macundan tüketiyoruz. Tükettiğimiz bu macun akciğerlerimizin daha rahat nefes almasını sağlayacak ve size ciddi oranda balgam söktürecek. Deneyin, çok memnun kalacaksınız. Şifalı günler, görüşmek üzere.